Hai rimchaksoa sakantikon, ripengrang, adita antirangni ja·man na·song nie dongaibone. Bang·a Western media, bang·a European media-rang India-ni kosako, India-ko, India-ni against-o bang·e news kobor chapa ka·arangniko na·song niken. Indiba maina inode, mainanoba, da·o recently ripengrang confirm ong·aha, Vladimir Putin December-ni 4, 5 tariko salgnina India-ona re·baenga, ba India-ko visit ka·gen. Jekai Benjamin Netanyahu-ko International Court-ni ong·eming arrest warrant maming on·e donenga. Da·o apsan daken Putin-koba International Court arrest warrant on·e donenga. Uan baksana a·gilsakni bang·a country-rangan biko sanction ra·gatate entry ban ka·eba donenga. Da·o indake dakgipa mandeko India-ona re·bana on·a ong·ode, India nokchaka ong·ode, maina nokchakenga, maina biko nokchakna nanga ine objection ka·gipa country-rangde bang·ade bang·chongmotaigen. Na·song chanchiate nibo ripengrang, Russia-chiko oil ra·baenga mangmangnan a·gilsakni gimik country-rangna bate India-ni kosako 50% tariff tax ra·gatate donenga USA. Da·o bian, Russia-ni President Vladimir Putin-an India-ona sokbasrangjokode, re·basrangjokode, biko nokchaksrangjokode, mai dakerangde dakgnok. Ukode an·ching somoi sal baksasa nikangainajok ripengrang. But Vladimir Putin India-ona visit ka·on ripengrang, ian namen interesting visit ong·gen. Iano bang·a agreement-rangkon ka·na success ong·na miksonganiba gnang. Beben ripengrang, Vladimir Putin India-ona re·babebea ong·ode, Russia ming India defense deal, oil deal-ko aro bang·bate ka·grikani chance gnang. Actually, bang·bate inede krajawa, bang·dape aro bariatani ine aganatoba kraigen, bariatani chance gnang. Oil-kode indinan an·chingni India, Russia-oniko da·alonaba ra·baaniko komiatkujaenga, da·oba bang·a scale-on ra·bakuenga. Indiba defense deal-koba ka·grikani chance gnang ine ina ong·ode, da·o mai defense system-ko an·chingni India, Russia-oniko nike, da·o uko ra·bana miksongenga ine ina ong·ode ripengrang, S-400-ni upgrade version S-500-ko miksongenga. Ia air defense system Russia-ni aganani gitade aircraft, fighter jet, missile dakgiparangko shut down ka·e galna man·an baksana kosakchi satellite jekon an·chingara watate donengachim, da·ode ua indake dakgipa satellite-koba destroy ka·e galna man·gipa air defense system ong·a ine agana. Da·o kosakchi space-o orbit ka·e dongenggipa satellite-kon destroy ka·e galna man·gipa air defense system ong·a ong·ode, iri namen dangerous ong·gen. Uan baksana niata ong·ode, a·gilsakni bilakbatbegipa air defense system ong·ainokde ine ina ong·ode, oe ripengrang, Russia-de indaken claim ka·enga. Russia-ni aganani gitade ia S-500 a·gilsakni da·o dipatnade bilakbatgipa defense system ong·a. Russia-de an·tangsa tarienga jokona, da·ode uni a·selo marketing strategy-ko jakkaleming bisongni defense system-ko breangchinaba indake haita aganengnaba gnang. Indiba da·o reality-ko niatbebea ong·ode mai, ia S-500 defense system-ara satellite-ko beben shut down ka·e galna ba goe galna man·bebegenma ine ina ong·ode nibo ripengrang. Practically-de na·a angade aganatna man·jawa. Indiba report-rangni basis-o aganatna man·gen. US defense expert, US defense analysis-rangni ma·siatani gitade S-500 defense system-ara missile, drone, fighter jet dakgiparangkode 600 kilometer distance-rang ong·genchimoba shut down ka·e galna gita dake easily man·bebeaigenna. Indiba satellite jean a·aoni, sorry, 300 kilometer-oni 500 kilometer kosakchisa orbit ka·enga. Uko manchade re·ange shut down ka·e galna man·jawa. Indiba satellite jerangan a·aoni 150 kilometers-oni 200 kilometers kosakchisan ba indita distance-o orbit ka·e roengachim. Ua indake dakgipa satellite-rangkode S-500 destroy ka·e galna man·skagenna indiba. Manede satellite-rangko shutdown ka·e galna man·ade man·gen oe. Indiba scope-o pangchakesa, limited scope-rangonikosan re·ange shutdown ka·e galna gita rike man·gen. A·aoni 300 kilometer, 500 kilometers distance-rango kosakchi orbit ka·e dongenggipa satellite-rangkode man·jawa. But ia S-500-ara S-400-ni upgraded version ong·ani a·selo da·o S-400-ni success rate-ko nike chong·motin enemy country-rangde kenade kenbebegen ia S-500 air defense system-nade. Aro uni a·selon India-ni enemy country-rangde, India ming rivalry dakgipa country-rangde, Russia ming tied up ka·eming ia andake dakgipa air defense system-rangko ra·bana man·bajaon nambataigen inerang haita bisongde chanchigen. But Russia India ming trade ka·on, business ka·grikon, profit ong·batengani a·selo India-ko watna sikjaenga Russia-ba. Putin an·tangan India aro Russia-ni trade ka·grikaniko 2030 bilsionade 100 billions-rangona gapatna krengenga. Uan baksana ripengrang, anga na·songna gitcham video-o aganatachimba, India US trade deal ka·engaha, 50% tariff tax-ko komiatna gita dake US ming deal ka·grikengaha ine aganatachim. But ua deal-ko USA da·orangsa ba da·obatai changsa delay ong·ataiaha. Uni a·selo India Russian oil-ko aro bate bang·a scale-o ra·baengaha. Re·anggipa October jaon, jasani ning·on India 2.5 billions euro-rangni Russian oil-ko brebaha. Aro da·obatai shipment sokbaan sokbaa dakkuengako nikani gitade ia number aroba bariangkugen. Putin-ni India visit-ara ripengrang India-nasan ong·aigija, Russia an·tangnan namen important ong·gen. Russia-nade namen important ong·gen ripengrang, indiba India-kode mikron dal·skagen gipin country-rang. Uara mai dake aro maina nina ong·ode, mainanoba Putin-ni ia visit-o an·chingni India bang·a agreement-rangkon sign ka·grikani chance gnang. Uan baksana Putin 2025-ni ning·o ge·bonga country-rangkosan visit ka·aiachim, ba ge·bonga country-rangkosan visit ka·na man·kuaenga. Aro ua country-rangko visit ka·on dingtangmancha ua country-rangni leader-rangko, president-rangko, prime minister-ko grongna re·angmancha ong·ja ripengrang. Jegitaba iano na·song nikenga bamo ge·bonga country-rangko na·song nikenga. Jekai USA-ko niken, Belarus-ko niken, uni ja·mano Tajikistan, Kyrgyzstan. Tade ia chu·gimik country-rangko Putin visit ka·on, ian summit dongani a·selosa, group-ni summit dongani a·selosa, ua summit-ko attend ka·na mangmangsan ua country-rangona re·anga ga·akaia. But India-ona Putin re·bana amon summit-ko attend ka·na ong·ja ripengrang. Putin an·tangan personal bilateral visit ka·na manchan re·bagen. Tade uni a·selon gipin country-rang mikron dal·ade dal·bebegen. Aro ia Putin-ni visit-ko anga an·tang manchaba maina interesting ong·e nikenga ine nang·ode ripengrang, India aro Russia-ni logistic agreement-rangde da·o dipatnaba dongkujaenga. Ian nibo ripengrang, India bang·a country-rang mingin logistic agreement-rangko sign ka·grikaha. Jekai USA mingmo LEMOA agreement-ko sign ka·aha. Jeon pangchake, ba ia agreement-o pangchake, USA basakoba an·tangni navy-rangko, air force-rangko, army-rangko neng·takatna, landing ka·atna nanga somoirango uan easily access ka·na gita rike man·gen an·chingni Indian air bases-rangko. Ua apsan agreement-rangkon an·ching France mingba sign ka·aha, Singapore, South Korea, Australia, Japan, UK, Canada dakgiparang mingba sign ka·grikaha. Brazil mingde chong·motin under discussion cholienga. Uni ja·man Russia-ko niata ong·ode Russia mingde basakonen an·chingni India ia agreement-ko sign ka·griknade am·engahachim, indiba obviously oe Western domination over-ani a·selo, influence over ong·ani a·selo Russia ming an·chingni India ia agreement-ko sign ka·grikanio namen delay ong·aha. But finally, ge·gni country-rangan ia RELOS minggipa agreement-ko sign ka·grikna discuss ka·engaha. Now, let's see ripengrang. Putin Indiaona re·baon Donald Trump maiko dakgen, mai reaction-ko ka·gen. Indakeming da·alni video-de ianon bonaijok, na·song nisoenggipa sakanti sakprakkon bilongen miteljok.